Saan ngay ayam, saan alugan. Ngem ket di, may sading wen a baka, tinangiserbiyan ni Desiree Faye Pelope, tinaawat na a cash incentive, kasukat, dagiti medalya nga inyawid na, para iti probinsya iti napalabas a Karaamit 2025. Agbalor ti 25,000 pesos ti baka, ken panggip na apadakelen daytoy. E-bike ti muna nga arisgaran na agatangen, ngem pinanunot na ti mabalin ang makatulong iti pamilyada. Taano may pupuk ko ma'am di kwarta kan makatulong at ginaganak ko. Man ma'am taano dumakkel. Samto ila ko. Iti edad na a 12 na nakem ni Desiree, pasaraydwada ti amana ang mangyiyapon ti dingwenda, no makasangpet iti malem manipod iti eskwela. Pinagdesisyon ko iso na ma'am, noon niya ti kuan na. Ngem ti kunanay di, igatangan ka pang ti taranam nga baboy ken kalding ko na. Paan jay baboy na nakong ta gatangem met ti kanin na ko na ma'am. Iso nga dayjay lang di ko pag iso mga ilakon ni kabagis ko jay baka na. Iso dayjay pininding na nga iso na ti mangalan. Iso ti ginatangnan. Malaksid iti baka, gimatang pa iti cellphone, ang mausar na iti komunikasyon da, ti inana ang maysa nga OFW. Kabayatan na, agpadamet alugan tinangiserbiyan dagiti gold medalist ani J.M. Barbon ken Jeffrey Reyes, tinaawat da a cash incentives. E-bike ngagbalor ti 63,000 pesos, ken cellphone ti dagos a ginatang ni J.M. apaman ang naawat na ti gunggunana. Istorya na, kanayon ang magmagna manipod iti balayda agingga iti pagadalanda. Pag service ko ti may agbasa ma'am ken nadayo gamin ti balay mi ma'am. Idinto second-hand motorcycle ngagbalor ti 88,000 pesos met tinangiserbiyan ti grade 11 student ani Jeffrey tinaawat na. Dati, 20 minutos apag na ti binigat nga ob-obra ni Jeffrey manipod iti pagtenganda iti poblasyon Lagayan agingga iti Pulot National High School. Ngemita, napadarasen ti biyahe na. Daw sarek nga agbasa ma'am. May agbasa ti kulot ma'am. Ken sarek to bay mudang nga agbasan ma'am. Nakagatang pay daytoy ti tarakenda adwa a Burias. Kun ma'am ta kunak pag ison to no dumakkel da ila ko tay tumo lang no kuwa ma'am no nga ni da agbasan ma'am no junen dumalakkel da ila ko gamit igating da la ti gamit da ma'am. Iti talo daras ang nakibalubal ti Karaamit, italaing ang napadasan na tinakaawat iti incentives. Yaman lang matong na yan ma'am ta natulong ak ti pamilya ko ma'am. Ken nakagatang ak ti pang-service ko nga motor ma'am. May agbasa. Ni Desiree ken JM ket agpada taga barangay Malabaga Lapas, idinto residente iti poblasyon Lagayan ni Jeffrey. Dagiti talo, agpapada ang nakibalubal iti swimming sport. Agpapada ang nangiyawi ti pamadayaw iti abra, ket ita agpapada da ang nagapit ti samit ti balaygida. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.